Nyob zoo tsoom saib sawv daws, ntawm no yog lub tsev kho mob loj nyob rau Tshiam Lais Thaib teb. Kuv yuav coj nej ncig saib tias tuaj kho mob luag me nyuam tuaj nyob zoo li cas na. Ntawm no yog ntawm qhov rooj uas chaw tos tsheb na, cov tib neeg uas tawm tsev maum los ces nyob qhov no tos cov tsheb tuaj tos cov neeg mob rov qab mus tsev na. Sab tom no uas cov tsheb tab tom nres pawg lug no, sab tod mas yog ntawm ncauj ke uas koj los nqa ntawv los ywj rau nkag rau hauv na. Hauv kis nruab nrab cov tsev loj loj zoo li no ces lawv ua qhov rooj loj loj ua chaw dav dav txoj kev loj loj zoo li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg. Ces mus ib qho dhau ib qho lawm na. Hauv no yog chav yug me nyuam tas ces lawv coj cov poj niam thiab cov me nyuam los pw no na. Cov txaj los ntau kawg nkaus li. Txiv me chav nyob sab tod ces kuv thaij tsis tau rau nej saib na. Cov tib neeg tuaj nyob hauv no muaj kwv yees li 28 leej txog 30 leej na, coob kawg nkaus. Tsuas pom tias neeg mas tuaj txhab tas zog xwb na. Cov tawm los tawm tas zog, cov txhab los tuaj tas zog na, cov txaj yeej tsis xyeej hlo li. Tsoom phooj ywg, lub ci ci lawv lub daim ntaub vov ua fais ci ci ntawm ob tug poj niam no sab nrad no yog lub ntawd lub ncu cov me nyuam me me yug tau los pheej tsis tshua tshiab na. Koj saib nws tus me ab pw hauv nws tab tom cev tes mus kho rau nws ab ni nti lawm. Muab fais ncu rau kom sov sov rau ces tus me ab plhu thiaj tshiab tshiab, daim tawv thiaj tshiab tshiab, nqaij thiaj tshiab tshiab tuaj na. Nyob Thaib teb nyob tsev maum li no ces lawv nqa cov zaub mov zoo li no los rau yus tus neeg mob ntawd noj xwb na. Tab sis sawv ntxov nqa li no, tav su nws kuj nqa txawv lawm, tsaus ntuj lawv kuj nqa txawv lawm thiab na, tsis yog tias zoo li qub tas li xwb os. Ntawm no yog kuv tus me ab na, nws pw no tsaug zog. Tam sim no yog 7 moos ntau me ntsis na. 7 moos ntau me ntsis no ces lawv twb nqa zaub nqa mov los rau tus neeg mob ntawd noj lawm. Yus cov tuaj zov ces yus mam li mus yuav sab nraud los noj xwb na. Neeg coob kawg nkaus tsoom saib. Feem coob ces yog Thaib xwb, neeg Thaib xwb. Peb haiv neeg Hmoob ces muaj tsawg tsawg, zaum no ces tuaj peb ob khub niam txiv nkaus xwb. Ib txhia nws yog kuaj, ib txhia nws kuj yog co na. Ntawm no yog ib qhov chaw ntxuav tes, yog qhov ncauj txheem hniav tej na. Rau cov neeg tuaj zov no thiab cov neeg mob hauv tau los ntxuav tes thiab. Sab tim no mas yog lub tsev loj loj, lub tsev mos mos thiab xwb. Tam sim no ntuj tsaus tsaus tab tom los nag tshauv vov zig zig. Kuv tab tom pom tam no yog ib lub tsev loj loj muaj 14 chav ne. Sib ntis tag lawm, kuv nyob ntawm qhov rais no thaij xwb ces pom tsis tseeb, pom tsis tag, loj ntau pob saud lawm. Tsev loj kawg nkaus tsoom phooj ywg. Lub tsev tshuaj no xwb muaj xya yim lub tsev loj loj, muaj tsib rau chav, sib txuas sib txuas sib txuas lawv ua ib thaj chaw loj loj na. Tsev zoo kawg nkaus li. Tab sis txoj kev tuaj nyob mom no mas yog ib txoj kev uas khav kawg nkaus li na tsoom saib sawv daws. Peb cov tuaj mom ces tuaj nyob ces tuaj pw tej chaw zoo li tus Nplog tab tom plig ntawm no na. Saib qhov twg tau kev ces pua ntev rau ces tu qhov ntawd xwb na. Thiab hauv tus neeg mob pw hauv los nws kuj muaj ib kis txaus nkaus ib leeg pw thiab. Tsaus ntuj feem ntau ces mus pw hauv tas lawm. Kuv tus niam tsev tab tom noj mov noj tshais na, sawv daws tab tom noj tshais zom zaws. Koj noj mov tsuag tsuag tag nrho pas mas li 15 nas this xwb ces koj yuav tsum xa ko taw rov qab rau lawv. Qhov no yog sab saum qaum tsev na, kuv nyob ntawm qhov rais thaij rau sab nraud. Twb tsaus tsaus tab tom los nag xuab xuav los yau zog tus tab lawm thiab. Tsev kuj zoo thiab tsev loj kawg nkaus na tsoom saib sawv daws. Nyob rau sab Thaib teb no yog nej cov nyob rau Nplog teb los lwm teb chaws me tuaj kho mob rau sab Thaib teb no nws yog lub qho zoo na tsoom saib sawv daws. Ces kuv los ntsib nej li no xwb na, peb mam sib ntsib dua na.